Bonsoir, bonsoir à toute la population, à Maurice, à Rodrigues, à Agalega et à tou bann Morisien ki pe regard nou de letranze. Bienvenue pou nou daily press briefing du National Communication Committee sur le COVID-19 en live du Prime Minister's Office. Kouma mo abitie dir zot, lasitiasion atraver lemond, a se zour, ena preske 1.3 milion de ka de COVID-19 e nou finn preske tous le 70 000 dese. Pei ki pli afekte a se zour an term de nonb de ka, se Lezetazini, kot nou trouve inn ariv preske 340 000 ka avek preske 10 000 dese. Le nonb de ka an Itali, an Espagn e an Frans pe kontign ogmante, e ainsi que le nombre de décès. À La Réunion, à côté de chez nous, le nombre de cas, c'est 344. Chez nous, à Maurice, hier, mo ti anons à la même heure, 220, hier, mo ti anonse à 11h30, 227 cas. Et aujourd'hui, à 16h, nou ti fini fer 470 test, e dan sa 470 test la, nou finn gagn 17 ka pozitif, ki amenn le nonb de ka pozitif à Maurice à 244 ka total. Le nonb de test ki nou finn realize depi ki nou pe fer test s'élève à 4913, e dan sa 4913 la, nou finn trouv 244 ka pozitif. Azordi, nou ena enn eleman pozitif pou kominik avek lapopilasion. Nou finn ena kat ka ki nou konsidere kom geri e ki finn kapav kit le sant de tretman. Nou ena kat ka de gerizon. Nou definir, parey kouma l'OMS rekomann li, nou definir lagerizon par de test negatif a 48 er d'interval apre enn tretman de 6 a 8 zour. Donk, apartir de demin, nou pou kontign donn bann nonb de ka de test pozitif global, me osi nou kominik lor le nonb de ka aktif, piske ena bann ka ki finn geri. Donk, le dekonpoze se fait ainsi. Nou ena 244 ka trouve pozitif a Moris. Mo rapel zot ki nou ti gagn set dese e nou finn ena kat ka geri, donk le total de ka aktif, c'est à 233 à Maurice à ce jour. Lasitiasion dan nou bann treatment centers est comme suit. Nou ena 19 pasian New Souillac Hospital, 43 pasian dan sant de rekreasion Pointe-aux-Piments, 128 pasian dan enn otel dan le nor e 47 a ENT Hospital. Nou bizin klarifie lefet ki ena bann pasian ki nou ti pe met an karantenn dan lotel, me nou finn osi servi enn lotel dan le nor pou gard bann pasian an izolasion, me ki ti pozitif, parski zot pa ti ena preske pa de sinptom. Donk, se bann ki nou apel bann mild cases, kot pena preske sinptom. Donk, zot res an izolasion dan enn lotel dan le nor, ena enn swivi medikal ki pe fer ar zot. Donk, le total de pasian dan nou bann treatment centers, a ler ki mo pe koz ar zot, se 237. Nou ena de ka ki nou apel critical cases, de pasian ki zot leta nesesit respirater artifisiel, donk zot sou ventilators. Sa de pasian la, zot a lopital ENT, e a ler ki mo pe koz ar zot, zot stab, me kouma zot kone, bann pasian ki lor ventilators, se bann pasian frazil, e nou bizin sey zot, swiv zot de tre, tre pre. Nou ena bann lekip sir plas, miltidisipliner, ki pe okip sa bann pasian la, konpoze de bann medsin internis, bann reanimater profesionel, bann anestezis reanimater profesionel e bann chest physician, setadir bann pneumolog ki pe get bann pasian ki nesesit respirater artifisiel. Lasitiasion dan nou bann karantenn, a se zour, mo bizin rapel lapopilasion ke nou finn ena plizier pasian dan karantenn. A se zour, nou ena touzour, azordi nou ti ena 1644 personn an karantenn e nou finn reysi liber 140 personn azordi e se swar nou ena 1504 personn ki touzour an karantenn a Lil Moris. A Lil Moris e a Rodrig osi. Donk, lasitiasion o nivo de karantenn, anfet, mo bizin rapel lapopilasion ki depi ki lepidemi finn eklate, ti ena bann dimoun an karantenn, me apartir di 18 mars a minwi, finn ena tou bann dimoun ki finn rant a Moris, finn al dan karantenn, e par zour, ti ena bann zour kot nou ti pe gagn 600, 800 dimoun ki ti pe rant an karantenn. Donk, sa bann dimoun la finn rantre a bann moman diferan e zot timing ki zot bizin sorti, li osi pou diferan. Modalite ki nou pe adopte pou zot sorti, se nou pe fer bann test dan tout lakarantenn e kan enn karantenn, nou trouve ki personn pa finn gagn bann test pozitif, nou pe liber karantenn la. Azordi, nou finn reysi, nou finn liber trwa karantenn konpletman. Bann dimoun inn ale konpletman. Par kont, ena bann karantenn kot finn ena bann ka pozitif e donk, dan sa bann ka pozitif la, finn ena petet ki pou ena lezot dimoun ki a risk d'avoir été contaminé. Ofiramezir ki pou ena bann sorti dan bann karantenn, nou pe adapte nou stratezi e nou protokol de priz an sarz pou ki nou donn konsiderasion neseser a bann dimoun ki pe res an karantenn. Mo rapel sa bann dimoun la ki nou pe fer le maximum posib pou gete, pou repet zot test dan le meyer dele posib, e nou pou repet zot test, e dan la mezir di posib, deki le test negatif, nou pou liber zot, e nou pou donn zot bann modalite pou swiv, pou ki zot kapav res an konfinnman kan zot al zot lakaz, pou ki pena okenn risk ki zot kontaminn zot lantouraz ek zot fami. Mo demann zot zot kooperasion, mo demann zot pran inpe de pasians, parski le minister de la Sante konsian de dan ki sitiasion zot ete, e nou pe organize, nou pe reget sitiasion de karantenn o ka par ka, e nou pe get sak karantenn, le nonb de ka pozitif ki nou pe gete, e nou pe gete dan sak karantenn kouma lizolasion finn respekte, e apartir de la, nou pou pran bann desizion dan le zour a venir pou repet bann test, e an fonksion de rezilta de sa bann test la, nou pou pran desizion pou liber sa bann karantenn la. Kouma mo bizin rapel zot ki azordi nou finn liber konpletman trwa karantenn, e nou pou kontign fer an sort ki bann dimoun ki an karantenn, ki'nn konplet zot 14 zour, ki ankor la parski finn gagn bann test pozitif dan sa bann karantenn la, nou pou repet zot test pou ki zot kapav al zot lakaz dan le meyer dele, me osi dan de kondision ki pli sekirize posib pou zot lanvironnman. O debi, mo finn dir zot ki le minister de la Sante finn realiz 4913 test e le laboratwar santral de Candos pe amelior so kapasite de testing toulezour. Toulezour, an se moman, nou pe reysi realiz plis de 500 test. Donk, lakapasite finn triple an enn semenn. Sesi parski nou finn ogmant le nomb daparey ki pe fer test e osi azordi nou finn akredit enn laboratwar dan le prive ki pou realiz bann test sou le kontrol du minister de la Sante. Donk, le testing capacity du minister de la Sante finn ogmante an previzion, zisteman, si le nomb de ka ogmante dan le zour a venir. Le test ki nou pe itilize, se enn test de referans, se le test PCR, e se enn test ki permet retrouv de partikil di viris dan bann sekresion. Se enn test extrememan fiab, kouma nou abitie dir an term medikal, se enn gold standard dan le testing. Nou pe anvizaz osi, dan le zour ou dan le semenn a venir, introdwir bann nouvo test an fonksion bann devlopman internasional ki ena o nivo siantifik e sirtou an fonksion akreditasion de sa bann test la, kouma probableman boukou kestion bann Morisien poz zot, nou swiv o nivo internasional e sir le rezo sosio, nou trouv bann kestion e bann Morisien poz zot kestion, kifer nou pa pe fer test rapid, et cetera. E tou sa, nou pe anvizaze dan enn lavenir tre, tre pros, an fonksion de bann akreditasion par Linion Eropeenn e par FDA de sa bann nouvo test ki pe sorti la, sesi pou fasilit le diagnostik de bann pasian. Nou finn aprann azordi osi ki finn ena enn ka de transmision imenn a lanimal. Petet bann dimoun telespektater ki pe get mwa, zot finn lir sir internet, dan bann news, finn trouve ke dan enn zoo a New York, ena enn tig finn kontamine e finn detekte le viris dan enn animal sovaz dan enn zoo, alor ke so donter ti kontamine osi. Donk, seki fer ki nou estime ki bizin pran boukou prekosion, bann dimoun ki ena bann sinptom, zot bizin evit kontak avek lezanimo e nou pe swiv sa bann detay la de pre pou nou kone par laswit ki bann mezir pou bizin pran an lign de kont, an fonksion osi de rekomandasion de l'OMS. Kom dabitid, avan mo termine, mo pou pran bann kestion de zournalis ki, kouma zot kone, le kestion ariv o kotidien o moman ki nou koze, e gras a enn platform ki finn met an plas par enn kolaborasion de la MBC, du GIS e de Mauritius Telecom, li posib ki nou pran bann kestion an live. Enn premie kestion adrese par la redaksion de la MBC, ki: dan La Réunion, ena plis ka COVID-19 ki Moris, me pena okenn dese, ou kapav explik nou kifer? Mo pou reponn sa momem. Efektivman, La Réunion, mo'nn dir, azordi, ena 344 ka, alor ke se nou ena 244 ka, e se nou ena set dese. E kan nou analiz le nomb de dese ki nou finn ena, e nou trouve ke dan le set dese, ti ena sis pasian dedan ki ti ena bann maladi asosie. E nou kone ki a Moris, fode pa nou konpar nou a La Réunion, parski a Moris, nou popilasion, nou ena enn popilasion ki ena 20% de diabetik, 50% pasian ki ena ipertansion arteriel apre 50 an, nou ena sirpwa apre 40 an, obezite apre 50 an, an tre gran nomb. Donk, pou rezime, nou enn popilasion extrememan vilnerab. E nou kone ke le COVID-19, se enn viris ki, kan li rant dan enn popilasion vilnerab, li fer plis de dega. Se pou sa ke le gouvernman, avek le Premie Minis, ena a ker ki nou bizin met tou nou stratezi an plas, met tou le mwayin disponib pou nou protez lapopilasion. Parski nou kone nou ena enn popilasion ki vilnerab akoz de sa bann maladi la, e si nou anpes le viris propaze, be nou pou reisi evit sa bann ka de mortalite la. Enn kestion de Express. À l'aube de l'hiver, L'exercice de vaccination des senior citizens à travers le pays a démarré ce matin. Si jamais un senior citizen vacciné contre le virus de la anti-grippe est contaminé par celui du Covid-19, ne court-il pas de gros risques avec deux virus à la fois dans le corps ? Evidaman, si enn dimoun li afekte par de virus alafwa, li pou boukou pli amem fer bann form grav de de maladi. Donk, cela va de soi. C'est pour ça que le gouvernement, le ministère de la Santé, pe maintenir la campagne de vaccination anti-grippe et cette année, le gouvernement, tenant compte du confinement, tenant compte bann risk ki sirtou bann personn aze ena, le gouvernement pe donn enn servis de proximite, pe fer an sort ki ena bann karavann ki vinn dan sak landrwa pou vaksinn bann gran dimoun. Donk, se alafwa enn servis adisionel ke le gouvernman pe organize pou done, me se enn mwayin osi pou protez ankor plis bann senior citizen. Enn kestion adrese par L'Express à Docteur Gujadhur. Quelle solution a été trouvée pour le bébé dont les parents sont testés positifs et les sept patients en voie de guérison ? Quel est le résultat du dernier test qui leur restait à faire ? Sa bout la, mo panse mo'nn reponn. Mais quelle solution a été trouvée pour le bébé dont les parents sont testés positifs ? Dokter ? Bon, kouma mo ti dir la dernie fwa, nou ena enn fami antie ki finn touse par le Covid-19. Le mama, papa, toulede ti admet e dan enn sant de tretman. Zanfan la ti pe gete par so granmer. Ler nou kontign fer nou contact tracing, nou trouve ki granmer la osi inn infekte par se viris la. Me zanfan la pa ti ena okenn sign d'infeksion. So tes pa ti montre ki li ena sa maladi la. E ti enn gran problem. Papa, nou ti koz ek papa la par telefonn. O komansman, papa la e mama la pa ti dakor pou amenn zanfan la dan sant kot zot pe fer tretman. Nou ti pran kontak avek CDU. CDU ti fer enn lanket e dapre sa lanket la, lerla li ti dir nou ki si nou kapav rod enn solision pou sa zanfan la. Mo ti repran kontak ek lafami. Lafami, etan done ki zanfan la ti deza expoze ek viris la, me so tes ti negatif, sa ler la. Mo ti koz ek enn pediat, de pediat, mo ti koz ar zot, e mo ti pran zot konsansis, mo ti pran tou seki linformasion zot donn mwa. E answit de sa, mo ti regagn kontak ek le paran, mama e le papa. Lerla, zot ti dakor pou gard zanfan la ar zot. Nou finn transfer le mama e le papa dan enn lot sant de tretman, kot li ti pli gran, pli espasie, e nou finn transfer lanfan ek zot mama, e li pe res ek zot mama mintnan. Papa la osi dan mem sant, zanfan la ek so mama, e nou transfer lagranmer dan enn lot sant de tretman. Zanfan la proteze, le pediat pe get li toulezour, e papa la, so bann tes pe fer, e si so bann tes vinn negatif, lerla nou pou kapav, e zanfan la, nou pou refer so tes, e si so tes negatif, papa la kapav sorti ek so zanfan. Mersi, dokter. Ankor enn kestion de L'Express. Pouvez-vous nous dire quel est l'état de santé d'un spécialiste actuellement sous respiration artificielle ? Mo panse mo'nn reponn li dan introdiksion. Donk, le de pasian ki nou ena sou respirater artifisiel, dont enn, sa pasian an kestion, zot stab, me kouma mo'nn rapel li, se bann dimoun ki sou respirasion artifisiel, respirasion mekanik, sou ventilators, zot frazil e zot leta kapav agrave a ninport kel moman. Donk, kouma mo'nn dir pli to, ena bann lekip miltidisipliner d'anesthésiste réanimateur, de spesialis an medsinn intern e de spesialis an pneumolozi ki pe okip sa bann pasian la e nou pe donn tou latansion neseser e nou pe fer maximum pou ki sa de pasian la, reisi geri. Touzour konsernan sa mem pasian, L'Express pe demande si linn kontamine a lopital, pandan ki li ti an servis a lopital ou par enn de premie pasian desede, kan li ti get li an prive. Dokter? Wi. Le medsin konserne, li ti pe travay dan enn klinik prive e sa premie pasian la ti al get li dan so konsiltasion. Le medsin ti konsilte li, ti res tre lontan dan so sant, dan so konsiltasion avek li, e se mem medsin ki ti refer sa pasian la a lopital. Une question pour la police du Défi Média. Est-ce que vous avez constaté un relâchement de la population aujourd'hui quand ils étaient nombreux sur la route aujourd'hui ? Nou kapav dir ki azordi, dan le sipermarse e an zeneral osi, sitiasion li parey. E pa finn ena okenn relasman. E nou pe verifie parey ki nou ena nou bann roadblock, nou pe verifie, me lasitiasion res parey kouma li ti ete lasemenn dernier. Le Mauricien pe demande, eski nou kapav kone konbien ki finn detekte dan lakominote depi lockdown, setadir bann kontaminasion apartir di 20 mars? Donk, Dokter Gujadhur, probableman se bann contact tracing, le nomb ki pe demande, e non pa le ka inporte. A Moris, nou finn gagn 133 ka lokal, setadir dan lakominote. Ladan, nou finn gagn 94 ka pozitif ki nou finn detekte par contact tracing. E leres dan bann ka lokal la, se bann ka ki nou finn gagne par seki ti vini depi deor, depi seki bann pasaze ki ti vini depi deor e ki pa ti res dan karantenn parski zot pa ti ena bann sintom kan zot ti vinn Moris. Zot finn al zot lakaz, apre zot finn devlop bann sintom, lerla nou ti detekte zot. Nou ti detekte zot. Alor, nou finn gagn 133 ka lokal, ladan 94 nou finn gagne par contact tracing. Mersi, mersi, dokter. Une question de Express. Le gaz ménager est aussi utilisé pour faire rouler des automobiles. N'est-ce pas cet état de choses qui constitue la vraie raison derrière la pénurie de bonbonnes de gaz dans certaines régions du pays, notamment dans l'Est ? Premierman, mo krwar nou finn dir li isi ki pena peniri de gaz, piske nou finn aprovizionn nou an gaz, finn ena enn bato ki inn rantre lasemenn dernier, me si ena sispision ki ena bann otomobilis pe itiliz gaz menaze, me demann lapolis komant lor la. Anfet, mo kapav dir zot ki lagaz menazer, nou kapav trouve dan diferan stasion de ponp e dan long lake. Ladistribision pe fer par Minister de la Komers ki donn nou garanti ki pou ena distribision dan tou lil. Mwa, mo pe gagn bann reket, bann dimoun, bann vie dimoun, azordi mem, enn madam finn kontakte nou, a Rose-Hill, li pena gaz, nou avoy lapolis, nou pran so bonbonn gaz, nou aste enn gaz pou li, nou amene. Nou kapav dir ki ladistribision ankour e petet lasemenn prosenn, oubien set semenn si mem, sitiasion pou vinn normal. Mo pran enn dernie kestion de Top FM. Eski pe kont pou fer enn massive testing? Kot sa 20 000 testing kits ki finn gagne par Jack Ma Foundation? Donk, pou reponn a sa kestion la, efektivman, nou finn gagn enn donasion de Jack Ma Foundation, ki finn fer enn donasion pou 54 pei o nivo de Lafrik, e nou, dan sa donasion la, ki konport plizier lekipman de proteksion, antrot, ti ena 20 000 tes, se 20 000 tes PCR ki nou deza pe itilize. Anfet, se samem tes ki nou pe itilize an se moman. E kouma mo finn dir li, an se moman, nou ogmant nou kapasite de testing, nou pe itiliz anviron 500 a 600 tes. Nou pe fer 500 a 600 tes par zour e depi azordi, nou finn akredit enn laboratwar prive e donk nou kapasite de testing ziska lasemenn prosenn pou depas le 1000 par zour. Donk, vwala, sa sete pou laparti de kestion. Mo rapel zot, avan de termine, ke azordi, nou finn realiz 470 tes a 16 er, 4 er de lapremidi. Yer, nou ti ena 227 ka. Azordi, nou finn gagn 17 ka pozitif ki amenn nou a 244 ka de COVID-19 a Moris. E dan sa bann nonb de ka la, finn ena kat ka ki nou konsidere ki finn geri, ki finn geri apre de tes negatif. Donk, nou retrouv nou avek 233 ka aktif a Moris an se moman. Donk, mo te profit lokazion avan de termine pou rapel a lapopilasion ki bann mezir ki nou pe dir zot pran toulezour res touzour daktialite. Pou nou kontenir lepidemi, nou bizin fer an sort ki le viris li pa transmet d'enn dimoun a lot. O moman ou nou finn ouver bann sipermarse pou ki bann dimoun kapav aprovizionn zot, nou demann zot res vizilan, swiv bann konsign dezotorite e di gouvernman pou ki le viris li pa deplase atraver nou. E si nou swiv bann konsign, bien vit, sa kondision de vi ki nou pe kone an se moman la, be, nou panse ke nou pou kontenir lepidemi e gouvernman pou an mezir revwar tou lastratezi ki nou pe met an plas. Vwala, sete le Daily Press Briefing du National Communication Committee sur le COVID-19 en live du Prime Minister's Office. Merci pour votre attention. Bonsoir.